sakuqalisa lenkonzo yethu yangokuhlwa nje savuma kunye kula maculo asekhaya 278 lakuqala isithela sicela umama uNgobo abethu ucingo athi kuThixo makangene lokungena kwethu Nkosihlangene kuyo indlu yakho iza nawe sesingene ebusweni bakho inhliziyo zethu ziyakuvulela kwanemiphefumulo yethu iyakukhangela ubungcoko bakho bawo masibuve lakuthixo izwi lakho nawe masilive Desokugqibela mawusilungise thina abantu bakho sakubhubha singenise ezulwini lakho phakamela nomhlabeni Oh
sihlale sivuka kusasa amalusi olungileyo saphakama sizibona siphakama kodwa singazi basenza ntoni nathi Thixo wethu ngenxa yeempefe zakho malusi olungileyo sazibona malusi olungileyo sihambahamba enqubeni yethu malusi olungileyo gcinile ke Thixo wethu ebudeni bale mini kwade kwaleli xesha malusi olungileyo sazongena emnqubeni wakho malusi olungileyo sibulela Thixo wethu ezonceba zingakanani ngoba Thixo wethu bakhona bangawafumenanga la mathuba thina siwafumeneyo kuloko Thixo sikubonga sikubulela malusi olungileyo ngoba Thixo wethu bekungelula uba masibe kule ndawo malusi olungileyo zininzi Thixo wethu izinto sisaginela nazo endleleni kwathi wena ngenxeba yakho malusi olungileyo wasinika amandla malusi olungileyo wasenza Thixo wethu ngoba kubona ngaphakathi ezinhliziyweni zethu ba umnqweno besinomnqweno basibe kule ndawo ngexesha malusi olungileyo siyabulela ke Thixo wethu asiyithathi kancinane malusi olungileyo into manje usenzela zona Thixo wethu asizideli into manje usenzela zona noba singakanani na sibulela wena ngamaxesha onke Thixo wethu ngalixesha ke Thixo wethu aba bantwana nabo umntana kumise ngaphambi kwethu malusi olungileyo esithi mandichukumise umqukumbelo wakho malusi olungileyo ndiza kuwe maThixo wethu imini yokugqibela ke Thixo wethu ngale mini kule veki imini malusi olungileyo sayidekelwa ngumongameli kuqala kwayo malusi olungileyo le nyanga sibulela ke Thixo loo mandla basihambile sangcambaza Thixo wethu kodwa bangulomzuzu Thixo wethu nafika kwintsiko malusi olungileyo imiphambi kwalo mhlambi malusi olungileyo umhlambi wakho Thixo wethu ihamba nabantwana bakho Thixo wethu khalela hamba nayo malusi olungileyo cela Thixo wethu wokuhlale kubo ke Thixo wethu ngexesha malusi olungileyo uhlale ezingakamini lolwimi zabo Thixo wethu xa bezawuthetha nathi malusi olungileyo ingakumbi utata intsiko xa ezabakhokela malusi olungileyo ezabakhokela bavulela indlela hlala Thixo wethu umpa amandla hlale ezingakamini yolwimi lakhe malusi olungileyo ngokude kunaphakade amen Mowo wethu osezulwini mani mathemo
Nkosi kakhulu bantakwethu. Libeni iziteksi zam phayini. Cela sifumane isifundo sethu sangokuhlwa nje. Sakusifumana sona sibhaliwe. Ivangeli engcwele ngokubhalwa nguMateyu. Isahluko se-17. Ivangeli engcwele ngokubhalwa nguMateyu, chapter 17, from verse 1 to verse 8. Sithi isihloko sale ncwadi, ukwenziwa kumila kumbi kukaYesu. Masifunde ke nabo sele beyifumene. Uthi uYesu emveni kweentsuku ezintandathu athabathe uPetros noYakobo noYohane umzalwane wakhe abanyuze baye entabeni ephakamileyo bebodwa. Wenziwa wakumila kumbi phambi kwabo. Bathi ubuso bakhe bakhazimla njengelanga. Zasuka ke ingubo zakhe zamhlophe njengokukhanya. Lapho kubonakala kubo uMoses no-Eliya bethetha naye. Waphendula ke uPetros wathi kuYesu, Nkosi, kulungile ukuba sibe lapha ukuba uyathanda. Masenze apha iminquba ibe mithathu, omnye ube ngowakho, omnye ibe ngokaMoses, omnye ibe ngoka-Eliya. Kuthe esathetha kwathi gqi ilifu elikhanyayo labenzela ithunzi. Nalo ilizwi liphuma efini apho lisithi, lo ngunyana wam oyintanga endikholisiweyo nguye, mveni yena. Bathi abafundi bakuliva oko bawa ngobuso babo boyika kakhulu. Akufika uYesu wabachukumisa wathi, vukani ningoyiki. Bathe ke baphakamisa amehlo abo, ababona mntu yanguYesu yedwa. Lilizwi likaThixo. AkwabuThixo ohlala emazulwini ebengalifikelele leli lizwi, alithamsanqelise ngoku kude bekunaphakade. Amen. Yasithanda indaba futhi.
kamenta kokwethu ndime apha mna njengotata othi xa kuhlinzwa inkomo ame nje akhombe ezinyama ekumele uba ziye ebantwini. Ndifuna nomntu ebengaziqondi uba yintoni embeka apha azi kakuhle ukuba sifana Dlamini nabantu abaza ebus stop njengabantu ababheka epasikeni. Size apha esitopini. Yabona ke xa abantu behamba kukho indawo ababheka kuyo bawukrathi kubakho abakhaphi. Funa uba uzulumke ukuthi kanti wena ungumkhaphi. Awuyi epasikeni kodwa uzokhapha abahambayo. Kodwa uthixo uzofuna abantu ababheke epasikeni. Ndisayikhulula na kuthiwa bazingashumayeli kodwa sendimphakele nje abantwana bam ukonene njengomntana wekhutshwa likhwekhwazana. Wethu makhulu wam awugqiba ukuphaka xa singamele ubheke ezityeni asifundise umvathi uyumva zawutsa sukutya ukuyokushusha sabanesilunguleyo akonene kuthi kwakukhola asinike umakhulu zomnika kodwa ivesi elizawutandatha ngayo mandibulise kuba umongameli, ndibulise nakumele kumagosa esekethe ivice zonke zilapha kubashumayeli bendaba ezilungileyo. Ndilungiselela uba sendingahluphi ngokusa kakhulu sebusuku. Amadodana omnqamleyo unosikhakhana omama nentombi iGildas, one heart one way. Abantwana abancinci oThemba noNothemba neendwendwe zethu engaba zikhona kule nkonzo yanamhlanje. Wonke umntu ngegama elihle lomfeni wam nomvukeli wam uYesu Kristu umfundisi wethu uba uRhathi umfundisi wethu naye wonke umntu olapha ngegama elihle lomfeni wam nomvukeli wam uYesu Kristu. Molweni badabethu. Ivesi bathe bawuphakamisa amehlo abo ababonanga yanguYesu yedwa. Laa nto besigqibeke phaya evesini kuzakwenzeka yona. Uyazithanda iindaba?
Manithabathe ndibulise umntu wonke uvice kamnandi sendenzele lula kodwa ulibele ukubulisa ipaneli le ogxa bam babulise ngelihle igama likaYesu Kristu inkosini. Amen. Waphopha ixhego selithethile ixhego lwakwaBhele lathi lijonge iinyama zalo lona wafoti mangene endimeni waphopha kulaa ncwadi kaMateyu chapter 17 verse 8 verse 8 abona uYesu yedwa ndiyajoyina ndizawungena nje kwizinto ezimbalwa ezikule passage efundiweyo kancane. ndiyafuna ukuyiphawula into ethi uYesu okwiintsuku ezintandathu phambi kokuba abheke eJerusalem apha into endifuna ukuyikhankanya yokuqala Ewe Ncibane. ubuchule bakhe bokukhetha. Uyakhetha okokuqala ba kwaba badisipile bakhe bayi-12 ukhethe isithathu sodwa zangafune koram. Iyabonisa ke loo nto leyo kwezinye izinto zakwaThixo akufuneki ihloko kuba ihlokondiba liyakwazi udayilutha injongo kaThixo. Ndiyafuna ukukhankanya nale yoba kutheni ekhetha intaba nje uyasoloko efuna indawo enecocho yanyana engathi quiet qho xa ine-agenda kaThixo. uYesu lo uYesu simbona echonge aba bafundi bakhe bathathu bahamba baye entabeni. Kule ntaba intaba ke soqwalasela into uba akukho busy entabeni, akuphithizeli unqaba kwa umntu entabeni. Wena wake wazingela ke ungayazi loo nto. Intaba yindawo ene-privacy. Ndifuna ugxila kuloo ndawo mna into yoba
uyakhetha uyesu ukuze afezekise injongo akafezekisi injongo yakhe ufuna ufezekisa injongo kaThixo Njongo kaThixo ncibane. kuba i-instruction kaThixo uyayazi uzokhonfenywa pha kuzothiwa lo ngunyana wam oyintana Oh, ukuze no-doubting Thomas bazokwazi ukubona uba hayi nyhani yile nto bangayifuni ihloko ndiba bangafuni i-12 efuna i-3 kuphela abanye bazova ngondiba. That's what faith is all about. Ifaith ayonto ethangible, ifaith ayonto okwaziyo ukuthi nantsi ibikhe yadlula pha no. So le 3 izoconvince nale imbinana i-9 plus noluntu lonke vice kanti izokuhlala phansi ndodana ke le. ushiya ilizwi amazwi sicangathe kule nto kokoko besiqalile lapha kule lento besinee-topics apha ebesidiskasa kakhulu qha kuyaphumshwa mani kwa-339 kulaa veki yokuqala kwathiwa when temptations are intensifying bona uyesu yedwa see Jesus only. Kwathiwa kwiveki yesibini overcoming trials see Jesus only. So kulaa veki yesithathu kwathiwa to strike peace in the bitterness of life see Jesus only. Kule iveki besuka kuyo sustained by hope in the time of wilderness. See Jesus only. Uyesu cuts across all traditions, all cultures, all intelligence, all logic, everything. Jesus wakho, I'm telling you. Uzaba nawo bona yena kuphela. Awuyakhumsha. Xa une confusion bona uYesu yedwa xa usoyika njengaba bafundi bona uYesu yedwa basiqalele xa une anxiety xa upenika naxa unwabile bona uYesu yedwa mawaneleleke ngamashwi Yesu Kristu Nkosi yethu amen.
Wabonde. bathe bakuthabathisa abantu abo ababonabo yanguyesu yedwa sihloko sale ndawo ithi ukwenziwa kumila kukayesu uvesi 2 uthi wenziwa kumila kumbi phambi kwabo batsho ubuso bakhe bakhazimla njengelanga kwabonakala kubo wezizwe Eliya bethetha naye athi uPetros kuye Nkosi kulungile ukuba sibe lapha ukuba uyathanda masenze iminqeba ibe mithathu omnye ube ngowakho omnye ube ngokaMoses omnye ube ngokaEliya uthi uMarko uPetros wayengayazi le nto ayithethayo kuba wayesoyika uMoses ke wayemele umthetho uEliya yena emele abaprofeti abo bantu bobabili babhubha abasekho uMateyu uthi yena bathe babhubha ilizwi elithi lo ngunyana wangoyikana elikholisiweyo nguye bawa ngobuso besoyika kakhulu uYesu wabaphumulisa wathi ningoyiki sani ningoyiki bathe bakuphakamisa amehlo abo ababona yanguyesu yedwa ithi le nto kwi-challenges enkulu uthandaze ukuze uthixo afune ubulumko uthi xa ufese ezo challenges ubone uyesu yedwa endleleni ebheka e-Emmaus amadoda amabili ayengamqondi uyesu kodwa athe akumqonda athi hlala nathi ke bantu abalapha ecaweni hlala sithandaze kuyesu ukuze ahlale nathi nithi xa nifesa ezo challenges nibone uyesu yedwa Bambe mlonyeni. Xolo Elizabeth. Ifumana umyalezo apha egoseni. Lithi igosa bekushushu kakhulu apha emini. Ninganxani amanzi akhona. Akhona amanzi nofuna amanzi.
ke bawungibela Wesesemane. ngumuntu abongayaziyo noma isetyenziswa njani nasemsebenzini. Kodwa ndinethemba elithi noko ilizwi lami liyavakala nakumuntu ongasemva. Kuyafuneka. Mandithabathe lo mzuzu ndibulise uba umongameli, ndibulise umama umongamelikazi, ndibulise umfundisi wethu ubawo uRhadima uRhadina Mkawo. Akuvumi ke ba uNtsiko bendivile wathi usibulisela. Ndisame emnyango ke nibanzima lento. Ngoba ngokuya wayesifundisa uDavi Mhloli. Akonkosi. Wathi thina asinawuvele sithi ndibulisa iRhamente. Masibaqabule kodwa ke vice wami awundibetha. Nawe president anizundibetha senivile ndikhululeke. Ngelihle igama lomfeli nomvukeli wami onguYesu Kristu mandithi molweni iRhamente. Siphezu kwendaba ye-transfiguration, indaba yenguquko. Ndiphawula izinto ezine ke kwesi sahluko. Kangumntana omncinci ebesezibizile. Kuthiwa uYesu wajika ubuso bakhe. Kuthiwa bakhazimla bawusiyongwana. Kuthiwa ingubo zakhe zamhlophe njengokukhala. Kuthiwa kwesithathu uMoses noEliya kwabonakala bona bethetha noYesu. Izithi into yokugqibela engumnqa kuthiwa kwabakho ilifu. Ilifu okwaphuma ilizwi lisithi lo ngunyana wami oyintanda endikholisiweyo nguye. Mveli yena. Ndithe ke xa ndifunda le verse ndakhangela pha kuMarko. Umvangeli uMarko kule nguqulelo bendifunda uyibeka ngenye indlela. Uthi ngequbuliso basingasinga. Uthi baza babona umuntu wumbi ngaphandle koYesu. Ndikhathazwa ke ligama lequbuliso. Into mose yenzeka ngequbuliso siyayazi yenzeka ngesiphuphwe. Into eyenzeka ngequbuliso siyayazi bana into eyenzeka ngephanyazo. Into eyenzeka ngesiqubuliso siyayazi ba into eyenzeka ingalindelwanga. Bathi abantu abafundileyo suddenly or with a blink of an eye. Ndiyabona into abana ke phezu kwale ndaba kwakusenzeka loo nto ngoba izinto zenzekileyo khange bazilindele. Ngokuthi nawe xa kwenzeka into lolo hlobo ubonakala usoyika, ubonakale wothukile. Yiyo loo nto naye uPetros ebesothukile engayazi kwale nto ayithethayo xa sithi makwakhuwe iminqubi ibe mithathu ngoba kaloku wothukile isiAram sikaThixo. Le nto ayibonileyo singathi xa sithetha sithi ubona umhlola, singathi xa sithetha sithi ubona isimanga ngoba ubona umbono ongazange wabonwa obothusileyo lo mbono. UThixo ke unayo iRhamente lo element athi xa ezawuveza amandla akhe uThixo abonakale fika ungamlindelanga, abonakala uThixo esebenza ke kodwa ngepace yakhe. Ngoba imistake yethu thina sifuna uThixo asebenze ngoku kanti kufuneka si-understand ukuthi uThixo usebenza ngepace yakhe, kwaye uThixo usebenza ngexesha lakhe, kwaye uThixo usebenza ngendlela yakhe. Uzawuba sengxakini kuba uzawujonga umuntu osecaleni kwakho ubone into yobana wena mawuzikhomperishe naye kanti elakho ixesha alikafiki. Funeka wena into yenzayo uhlale elikholweni, uhlale ekuthandazeni. Ungathi ucinge uThixo ulibele, ungathi ucinge uThixo akakhathali kanti lonke elo xesha uThixo kulungiselela isithebe phambi kwababandezeli. Ngolo hlobo wena xa uhlele elikholweni wahlele ethembeni zizawujika izinto. Namhlanje eRhamente kaThixo siyakhunjuzwa kuthiwa masiphakamise amehlo ethu, kuthiwa masibone yena yedwa. Myeke lusecaleni kwakho uba usiyongwana. Phuma kule tshomi ulala nayo ngengubenye. Yehlika kwendasho ulithembileyo ngoba liza kuwisa. Ngoba uThixo simkhonzayo bazali uThixo nevele. UThixo ufuna sijonge kuye yedwa ukuze singabi naThixo bambi ngaphandle kwakhe.
uThixo kunayo nalendlela yento yokubana xa kubona into yobana ingathi uconcentrate kwabanye abantu abasuse aba bantu ucinga uba wena babahamba nawe endleleni. uThixo babhekelise wena uzunga-understandi. uthi xa ubhekabheka ubone ume wedwa umane uvuma ingoma uvumele ezantsi uthi ndandisiya naye sihlwele kuyo indlu yakho, kanti uThixo basusile abantu ngenjongo yokuba uThixo ufuna ukubonisa izinto ezinkulu. Uyabona into yobana abantu bona bakusithile ukuze wena uThixo ukubonisa izinto ezinkulu. Kuthiwa vuthulula amakhalane aseqaleni kwakho tata uNtsiko ukuze uThixo azokuthilela izinto ezinkulu, ukuze uThixo azokubonisa imimangaliso. Ndithanda umthunzi kaNamba unengoma ayiculayo kwi-Joyous Celebrations athi there is a time when you need to move people away, when you face him face to face. Xa ujongene noThixo uThixo abazali bam ufuna usibonisa umungangamshabanye. uThixo ufuna usibonisa impumelelo. uThixo ufuna ukubonisa impendulo zemithandazo yakho. uThixo ufuna ukubonisa zonke ezo zinto afuna ukubonisa zona uThixo. Into efunekayo ukubana wena uwezinyaweni zakho uthi xa uphakamisa amehlo akho ubone yena yedwa ukuze uzokutyhilelwa ubuntu obupheleleyo bukaKristu zizowa intsikelelo phezu kwentloko yakho, ngoba yeyona nto uThixo azondeleleyo uba makubonise yona leyo. Khawuziyeke iingxaki zakho namhlanje, khawuziyeke iintshaba zakho namhlanje, khawukhangele uYesu. Ingxaki yethu urhamente kukufuna ukuzilwela, kanti kunomntu olwa amadabi ethu. Athi uMoses ngencwadi ye-Exodus kunendoda enamandla elwayo, uthi isandla sakhe sokunene sivetha amandla, uthi isandla sakhe sokunene sivika ivutshaba. Yiyo loo nto funeka zonke izinto siziyekele kuYesu, ngoba yena ukhona xa siphakamisa amehlo ethu sijonga kuye yedwa. Masikhumbule nangoku bazali bam ukuthi sikhonza umbingelelo omkhulu. Umbingelelo ongekho kude nokubandezeleka kwethu, umbingelelo ongenayo kukubandezeleka kwethu kunye nathi, umbingelelo ongenayo kuyinhlungu kunye nathi. Athi uThixo uSathana selehlekisa ngawe esithi ugqibile ngawe, asuke uThixo athi mna khona ngiqalayo. Ingxaki yethu ke rhamente siba nethemba elithi uThixo nje bingangathi nje wenza kade, kodwa kunendawo eBhayibhileni endihlala ngayo xa ndimane ukuthandaza ndibona uba izinto azenzeki, nam ndimane udawuthi uba Thixo kodwa kube nini na ndiyicela nale nto. Kodwa ikhona indawo ethi imini enye injengeminyaka eliwaka, kananjalo neminyaka eliwaka injengemini enye. Yinto endenza ithemba ke leyo ukuba izawuba ngathi kudala ungafane ngoku ungathi izinto azenzeki, kodwa uThixo xa sephendule abantu bawuthi nxa ibe ngathi kudala. Phakamisa amehlo akho uzokubona uYesu. Abantu ababoneneyo ke noYesu siyazi bayahlangulwa emiphefumlweni. Abantu ababonene noYesu siyayazi ukuthi baba noxolo sekwisiphithiphithi. Abantu abanoYesu banathemba sebephelelwa ngamandla. Abantu abanoYesu bathi izinto sezimnyama kodwa babona ukhanya, ngoba kaloku bahamba noYesu. Yiyo loo nto uPetros athi kwincwadi yeZenzo akukho gama limbi phantsi kwezulu elinikweyo phakathi kwabantu esimele ukusindiswa ngalo. Sibize lo gama namhlanje, sibize igama likaYesu, ngoba kekho umuntu esinokubiza yena. Abazali bam uthe uBhutana xa thetha wathi uMoses wayemele umthetho, wathi uEliya wayengumprofethi. Kodwa ngeli xesha phezu kwale ndaba sibona into yobana uThixo wasusa kwaMoses lo umele umthetho, wamsusa kwa uPetros lowo. Injongo kaThixo ke ngoku wayefuna ukuthetha ngonyana wakhe yedwa. Injongo kaThixo ngoku wayefuna into yokubana sazi into yokubana uMoses lona noEliya abayondlela, bangasibonisa yona indlela emasiyihambe, kodwa ukhona umuntu oyindlela, ukhona umuntu ongubomi, ukhona umuntu amane sikhumbuza athi ndimi indlela, ndimi inyaniso, ndibubomi. Sakulahlekana nendlela zakhe rhamente njengebhusha ezilahlekileyo kokwethu ukuba siwe emadolweni rhamente engcwele sithi kulapha Thixo ndikubonayo ndakubhuqa esithebeni. Ndikhe ndafunda ke nevangeli kaLuka
ndithanda ukubana kulaa vangeli kuthiwa ngeli xesha uthi uyesu ekumila kumbi wayethandaza. Iyayiveza yona ivangeli kaloku uba zonke izinto zenzeka ngexesha athandazayo. Uye umthandazo ke rhamente ndifuna ukuthi uyayitshintsha impilo yomntu. Umthandazo uyasitshintsha isimo somntu. Umthandazo uyamvasa umntu rhamente engcwele kaThixo. Uthi ngoku kujongelwe ungenanto yanto, uthi ngoku kujongelwe umda kuyilondo, kodwa uThixo athi inhlupheko yona ayizubonakala ebusweni bakho. Mna ndiza kunika ukukhazimla njengoYesu ukhazimle nawe. Abantu bangayiboni le nto wena uyithethayo uthandi nanto, babone umntu onento ngoba uvasiwe nguThixo ngenxa yomthandazo. Usuku ukhazimle uxela uYesu. Rhamente engcwele kaThixo, izinto zingangathi azenzeki, ingangathi akuvumi, side sihlekwe nangaphandle. Abantu xa besibona siquqa sibuyelele ezinkonzweni. Uthi xa umane ubalisa ezingxaki zakho, abantu bamane ukubuza into yobana yinto le nto uyincekeleleyo kuba kuboni nto. Kodwa thina siyayazi into esiyincekeleleyo rhamente engcwele, ngoba sincekelela ukubona uzuko lukaThixo, sincekelela ukubona amandla kaThixo, sincekelela ukujikwa nguThixo, sincekelele into yokubana siguqulwe nguThixo. Eli lixesha lokuba ngoku sivumele uKristu ukuthi aguqule inhliziyo zethu nemiphefumlo yethu rhamente isuke esonweni ihambiye kukhanyeni. Ukuba uThixo ungakuthi ngubani nalo ngasichasayo. Ukuba Mongameli bendinexesha bendakuthetha Mongameli ngothi abayi-7 abafumaneka phantsi kwale ntaba ye-Transfiguration, abasisisekelo nesakhelo kule ndlela sizayihamba ukubheka eJerusalem. Kodwa nangexa ixesha uba umongameli utata uNdubele bendithe undinika imizuzu 10, ngoku masehlele ezantsi rhamente phezu kwale ntaba, sibophe imithwalo yethu rhamente, siwelele ngaphesheya. The other side awaits, silindiwe eJerusalem ngoKristu Yesu Nkosi yethu. Amen. Gildas, anilala bantwana bam. Baba.
ngizobulisa nje umongameli nomfundisi nomeme ndithi-ke ngokunani ngokungaphakathi emvakweni nje takunsilo sebegqibile njengoba besibekelwe ixesha xa ndijonga liphelile so ithi loo nto noba ndiphinde nje ehlala phansi ngoba ixesha besilinikiwe siliphelile. Ivangeli ngokubhalwa nguMateyu uchapter 17 isahluko sesesibhozo bathe ke bakuphakamisa amehlo abo ababona muntu yanguYesu yedwa. Ndiyajona ndicela ukuthi ukwenzela into yobana uba umntu uya akandiva into endiyithethayo kodwa ave nje le iyi-one into endiziyithetha ngoku. Ndicela ukuthi phantsi kwala mazwi ndithi the revealed glory of Christ is meant to transform our lives. Mandiyiphinde ndithi ndenzela ungandiva uba bendizama ukuthini, kodwa ndithi eyona nto ingamandla ndiyithethayo kule rhamente yonke ndithi the revealed glory of Christ is meant to transform our lives. Ndithini ke xa ndisitsho uYesu uthathe aba bafundi wahamba nabo wanyuka intaba, akabaxelelanga okokuba uyiwaphi, akabaxelelanga noba uzokwenzeka ntoni kule ndawo baya kuyo. Ubathathile wahamba nabo wanyuka le ntaba. Uthe ke apha ekuhambeni kwabo, okokuqala mandithi uYesu uyasazi, wazi umntu ngamnye. uYesu uyayazi into yoba nangona bengabafundi bakhe bemlandela besithi bayamazi, kodwa banako ukuthandabuza endleleni. Nangona izinto ezenzile njengoba kuthiwa apha kusemva kweentsuku ezintandathu, nanjengoba izinto seyizenze zonke ehamba nabo, kodwa unento yaziyo into yobana basenako ukuthandabuza. And unomfundi apha ohleli nje ucurious, ufuna uqonda yonke into, ufuna ukwazi yonke into, uqonda into yoba xa yathatha aba bafundi makangamshiyi, ngoba uke wambuza ngenye imini wathi wena uthi ndingubani. Yiyo le nto ke ngokaqonda into yoba xa ehamba nabo aba bafundi abakhethileyo makangamshiyi lo mfundi, ahambe naye kule ndlela ibheke entabeni. Bayafika ke ngoku entabeni. Xa befika entabeni kwenzeka ke bamtsiko yonke le nto seyithethwe ngabazalwane engazuyiphindi, yonke le nto yenzeke entabeni xa befika phayana. Kodwa ndinento endiziphawulileyo xa ndizama ufunda ndijika-jika. uLuka uthe yena bebeyothandaza. Andazi ke uLuka loo nto uyithatha, kodwa uLuka uthe yena bebeyothandaza kule ntaba. Mhlawumbi ke yinto yokokubana uYesu every time ezoyothandaza uthatha abafundi bakhe anyuke intaba, akavela thandaze nje noba kwindawoni. Nale nto yokuthatha aba bafundi bathathu akaqali, uvele akhethe abantu xa eyothandaza. Ithetha ukuthi le nto xa uyothandaza uhambi naye wonke umntu. Xa ufuna ukuthetha noThixo uyaziba, uhambe indlela uyothetha noThixo, kodwa kweli xesha akafunanga uziba yedwa, ufune ukuhamba nabo ukwenzela into yokubana xa befika kulaa ndawo yonke into eyenzekayo ze baba ngamangqina wento abayibonileyo eyenzeke phezu kwentaba. Bathe nathi babona into eyenzeka phezu kwentaba boyika, ngoba kaloku kwavele kwathi nethi kwehle elali
elifu labagubungela boyika bathi ngoku bebegqibele abantu bebathathu ebebebabonile kodwa bathe xa bephinda bejonga ababonanga nto abababonanga bababini bebelapha. Isizathu ke bawumtsiko soba bangababona bababini bebelapha yinto yokokubana zonke izinto uthi umculo lapha ekhaya ziyaqhuka zilahleke kodwa kaThixo yonintando ushiyeka imingo nabhakathi. Yiyo ke le nto ngoku athe xa bephinda bejonga bephakamisa amehlo abababona uMoses kule ndawo ngoba kaloku uMoses befuneka bedlulile kushiyeke unyana womntu onguYesu Kristu, kushiyeke le mbangi nomgqibelelisi wokholo lethu, kushiyeke nomntu ufuneka xa siphakamisa amehlo wethu sijonge kuye. Singenzi laa nto yake yenziwa nguPetros walibala kukujonga amasa nolwandle yonke into, walibala lo mntu uthe yiza. Akafuni ujonga lo mntu kuthiwa yiza, yena walibala kukujonga izinto ezenzekayo. Ngoba ngelinye ixesha uthi ngoku sefikile uThixo kuthi sefuna usinceda qha afike sibhizi zizinto zasemhlabeni ezingazusenzela nto. Uthi xa uthethayo uthi kazi uphi nalo Thixo nje ndihlekwa nalutshaba, kanti uThixo befikile qha wafika ungekho kwindawo ebekufanele ukuyo, wafika uThixo ungalunganga ngoba inyaniso yona asilunganga. Yiyo le nto ndimane ndithi xa ndithandaza ndithi kudala Thixo phakathi kwam intliziyo ehlambulukileyo, ndithi uhlazile umoya oqinisekileyo ngaphakathi kwam, kodwa ndithi noba senditshilo ndithi umoya wakho ingcwele uzungamsusi kum because asiyonto ngaphandle komoya oyingcwele, asiyonto bazalwane. Yiyo le nto ke ngoku abathathileyo uthi ke bathatha kufuna into yobana ba-experience le nto yenzekileyo, ufuna into yobana ze bayibone. Udathi ze ningaxeleli mntu, nimxelele emveni kovuka kwam, ngoba ebengafuni into yobana nabanye abantu bayazi le nto, bayazi into yoba kwenzeke ntoni. Kodwa ngenxa yokokubana eyona nto beyifuna yenu yesibi kukubana aba ndihambe nabo mababone okokubana lona unguThixo, babone futhi into yokokubana njengoba besibhadula, ngoba besibhadula sihamba singayazi noba kwenzeka ntoni ebomini bethu, kodwa sihamba sinomthandazo. Athi umculo wasewisile mawungandilahli mina, noko ndenje njalo kuwe, ndothini na ndoyaphi na xa ndilahlwe nguwe. Yiyo loo nto ngale mini silapha namhlanje sisithi ngoku wonke umntu olapha makaphakamise amehlo wakhe awujongise phezulu, ngoba kaloku xa ngajongisanga phezulu amehlo wakhe uzowajongisa phi? Uncedo lethu alukho lovela khona, uncedo lethu luvela kuYesu, ngoba nguye owazi izinto zonke, usazi sonke njengoba silapha. Yiyo ke le nto imihla ngemihla fanele simenze mkhulu yena, ngoba yena unguThixo kaxakwangumuntu, unguThixo ohlale ehamba nathi nakule nklango besikuyo, ebehamba nathi. uThixo kangasishiyi, uhlale ehamba nathi. uThixo wethu akasilahli, akasishiyi, futhi sithi noba sesigqithisa uyasinyamezela endleleni, ngoba kaloku xa siyekelelwa nguye siyayazi nathi okokuba saphalala njengamanzi. Yiyo loo nto ngexesha ethatha abafundi ebefuna ze kuzaliseke uzuko lukaThixo, ebefuna into yobana abantu ze bayazi uba ukhona uThixo, ebefuna abantu bayazi into yoba noba kwenzeka ntoni kodwa ukhona uThixo. Bazalwane, uThixo futhi akasishiyi kwaye akasiyekeli. ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Ngilithatha.
Umuntu ebhala i-essay president uqala nge-introduction aze omzimba we-essay ogqiba ekugqibeleni ube kwi-conclusion. Ndim ke le conclusion. I-conclusion Khamele Ngcwele uhighlighta i-key points gqiba uvale i-essay yakho. Ngizohighlighta i-key points ezibhaliweyo apha kule ncwadi. Khamele Ngcwele into uMateyu afuna siyibone apha yile nto ukuba lo unyana kaThixo oyintana akholisiweyo nguye masive kwaye uThixo izithembiso azenze kuthi uzozifezekisa. uMateyu wayengumbuthi werhafu kwindawo kwakuthiwa yiKapernaum eGalili. Le ncwadi wayeyibhalela amaYuda ezama ukubabonisa ukuba uYesu nguMesiya owayethenjiswe kwitestamente endala. uMateyu kwelivangeli uyayigxininisa le nto yokuba uYesu ngunyana kaThixo. Ibhalwe kabini kule ncwadi kaMateyu into yokuba uYesu ngunyana kaThixo oyintana akholisiweyo nguye. uMateyu bawumfiko baye bephila ngexesha likaJohn Wesley. Ngengumethodi obabalweyo ngoba elivangeli libhala ngemethod. Kwasekuqaleni kuchapter 1 verse 1 uMateyu uthi uYesu lona unyana kaDavide ongunyana kaAbraham. Loo nto isibonisa ukuba uYesu usisifezekiso sezithembiso uThixo awazenza kuAbraham nakuDavide. Wathi uDavide esisithembiso wathi sisifezekiso sesithembiso asenza kuDavide sembewu yakhe eyohlala kwitrone yobukumkani kude kuse ephakadeni. Wathi uAbraham uGenesis 12 verse 3 zisikeleleke ngawe zonke izizwe zehlabathi. Inentsingiselo into yokuba uMoses noEliya bavele entabeni bemi noYesu ngoba uMoses njengokuba oogxabam sebethaphazile umele umthetho, umele imithetho ibilandelwa ngamaYuda. uEliya umele iziprofeto ezazithethwe kwitestamente endala ezithembisa iMesiya ezayo. uMateyu ngoku ngale ngqondo yakhe inemethod ubonisa nobungqina ukuba uThixo nyhani uthethile wathi makuviwe unyana wakhe. Obo bungqina nguPetros noYakobi noYohane ngoba incwadi kaMoses yesihlanu iDeuteronomy ebhalwe imithetho eyayilandelwa ngamaYuda kuchapter 19 verse 15 kubhalwe ukuba a matter must be established by the testimony of 2 or 3 witnesses. Nazi ezi witnesses ziwitnessa uThixo uYesu etransforma. Ziwitnessa uThixo edeclarisha, this is my beloved son that I am very pleased with. Listen to him. Galamazwi Khamele Ngcwele dithi kuni xa
ejongene nobunzima obukhulu njengoYesu awayejongene nobunzima obukhulu eli xesha asentabeni. Mamelani uYesu, jongani uYesu, nithembele ukuba uThixo uzozifezekisa izithembiso zakhe kuni. Siphila kwi-generation ekwi-social media, siko-TikTok, imibuzo esinayo siyibuza kuGoogle okanye siyibuza ku-ChatGPT. Kodwa ndithi kuni ngala mazwi, uYesu uyimpendulo yezwe elonakeleyo. Masijonge uYesu, ngokuguqa phansi sithandaze, sonyuka lentaba, sizisondeza kuThixo. Ngokufunda iBhayibhile engcwele, silandele izifundo zikaThixo. Ngokuphila ngokulungisa nokubhedesha uThixo, uYesu uyokuziveza kuthi. Nguye umncedi owaba ubunzima aze afe, aze emva kwemini ezintathu avuke. Khabene ngcwele xa nizohlala phansi, ndithi uThixo ngala mazwi usikhumbuza ukuba lo unyana wakhe oyintanda akholisiweyo nguye. Masive kwaye izithembiso azenze kuthi uzozifezekisa. Masijonge kuYesu yedwa. Amen. Ngendiyeka into okunayo ixesha lalodwa likafiki. Sizongcamla nje apha ngenxa iPasika. Ithuba liyeza. Ngoku uthi uPawulos entlalweni endikuyo ndazifundisa uba mandanene. Umem sakuthandaza aqukumbele le nkonzo ngomthandazo. Nakha kuthiwa apha ndishumayela kweze ndivulele nje umfundisi wam nephane. Kodwa isikhubu sibalulekile. Ndifuna ungaphumi apha uzivo koba uweak emandleni, ulinganisa umuntu ostrong, ube uziva wena into yoba awukho strong. Dlamini akho nto yandenzakalisa njengokubhujelwa kwam ngabazali bam bobabili. Amehlo am tsomva ayinamathele kuko, ndandingayiboni enye into, ndandibona bona.
themba lam alikuwe yandisazi noba ndehlelwa yintoni bakhona ndakudibana nabo bazandomeleza kodwa ndaphoxa kade mhla uThixo wabasusayo tu ndaba ngafuna ubabona andababona ndaba ngabakhandela andababona kodwa ndancedwa kukubona uYesu ongasukiyo ngalo lonke ixesha olethi nokuba sekamnkomntu ophoxwe zizinto ebethembele ngazo zasuka azabikho athi uYohane kwincwadi yesitshileni ndambona ekhwele yaselimhlophe ngathi kanti mthonga kwathi igama lakhe kuthembekile uthi uYohane xa ithetha kakuhle ngoYesu athi uPetrosi le nto siyithethayo asiyontsongi sasikho phezu kwentaba engcwele ngoba intsomi asizimamele le nto yokwenza kumila kwakhe kumbi sayibona ngawethamele kodwa uPetrosi waselfish ubuselfish bakhe kokuba athi masesihlala apha sakhela inquba ibe mithathu walibona ukuba xa uThixo ekunika imeseji umele ungagogotyeki nakho uhamba uyokuxelela abanye abantu okokuba uThixo uyawufika wathi uYesu omnye ibe ngowakhe omnye ibe ngokaMoses omnye ibe ngokaEliya wenza imistake enkulu yokulinganisa uYesu noMoses ngokulinganisa uEliya noYesu walibona ukuba kubo bonke uThixo akekho njengakhe ngoba iinyama zakhe zimingona phakade uye yedwa unyangele mihla athi uIsaya umthethela usesithandini sakhe kusonini nanini kumthethela uxolo athi nathi asingamazi esithi njengoba ungobongezelwa kanti nguye ekusithethiswa ngaye ubuso athi udeliwe asamazi wasiywa ngabantu kanti indoda eqhelene nesifo athi uIsaya kubonile lowa ufele phonsela ingubo zakhe zinqophela naye uthi upholi ethi ndedwa esitofulelweni ndithethe isitofula abakapha zegazi antekela ingubo zakhe ndithe ndisafuna umntu ondinceda abheka funa sothandaza ngoba usenokwenza ijabo lakho uphoxakele kwenzeke into obungakhange uyicinge wozibhaqa songasenamsebenzi ubuphangela wazibona umsebenzi ungasekho wazibhaqa uphoxeka nanku uYesu khona xa mntanam sino uzavumela ntoni uvume mntanam ndake ndakuvucula kamandi athi umntu ofuna uthandaza ezabo zenilimamele 163 Thixo ongusomandla ndikhuphe eThiphethe ngengalo namandla ndikhathwe nguwe nesilandelayo mntana Tule sonke bethu Yeah.
nathi asimbonanga ufana nawe. Akekho olinganiswa nawe, wena wedwa uThixo. Enkosi mzala, ngale mini yanamhlanje, Thixo wethu siyabulela ngale panel ethethe kule ndawo umoya oyingcwele. Satsho sazibuza umuntu ngamnye okokuba sindawuni nathi Thixo umoya oyingcwele, ngoba ngamanye amaxesha kuyenzeka okokuba sesihambe kakuhle kangaka icawa yakho moya oyingcwele, kanti sidlala icawa ecaweni Thixo wethu. Moya oyingcwele akekho ofana nawe, akekho njengawe, sizothi asimbonanga ofana nawe Thixo. Siyabulela mzali ngazo zonke izinto osenzela zona Thixo wethu. Siyabulela nangaba abantwana bakho moya oyingcwele obabeke ebucala Thixo, umane ubathubululele izindaba zakhe ezilungileyo Thixo wethu. Satsho sangabona bona moya oyingcwele, ngoba siyabazi sibaqhelile, kodwa moya oyingcwele sawuvila izwi lakho Thixo wethu. Sicela lenze umsebenzi ezimpilweni zethu Thixo wethu, masingenze enkonzweni yakho ngokwesiqhelo, kodwa moya oyingcwele sicela ukufuna wena, sibone wena wedwa, ngoba moya oyingcwele siyabhuda ngamanye amaxesha, sifuna ukufitha Thixo wethu, sifuna ukusifanisa nabanye abantu moya oyingcwele, simlibala izinto ezasisusa ezindlini moya oyingcwele, seza kule nkonzo yakho moya oyingcwele. Sicela ukwehlela ngezantsi Thixo wethu, size kuwe moya oyingcwele, sincede Thixo ngamaxesha onke, ngoba moya oyingcwele sawukonzakala Thixo wethu, asinandawo esiya kuyo Thixo. Sicela ukubona wena wedwa ezimpilweni zethu, sicela noma moya oyingcwele ihlabathi Thixo lifuna ukusibavela lisenze izinto esingezizo Thixo, kodwa moya oyingcwele sijongisa amehlo ethu kuwe moya oyingcwele. Akekho ofana nawe, akekho njengawe, nansi le nkonzo Thixo wami. Aba bantwana bakho moya oyingcwele abancama izinto Thixo wethu, beza kule ndawo moya oyingcwele, ngoba bezofuna ukusela Thixo wethu amanzi ovuyo Thixo wethu. Andibazi basuswe zintoni ezindlini moya oyingcwele, baziwa nguwe Thixo, yiba nguThixo wabo, ngoba wena unguThixo omamelayo, usenzela izinto esizicelayo moya oyingcwele. Ngamanye amaxesha Thixo sithi sesithandaza Thixo wethu, kodwa moya oyingcwele singaqiniseki, ngoba moya oyingcwele zawusongamela ingxaki Thixo, sizibona sisodwa, kodwa namhlanje wena uzosinikeza i-assurance Thixo wethu yokokuba moya oyingcwele noba zingakho izinto, kodwa moya oyingcwele wena ukho ngamaxesha onke Thixo wethu. Ngamanye amaxesha moya oyingcwele xa silila sibona ngathi izinto zethu azizowuqhaqheka, kodwa wena unguThixo moya oyingcwele okhulula amakhamandela, athi umhlabelelo ocula kakude awo amakhamandela moya oyingcwele. Sizokule ndawo moya oyingcwele, sizoshukumisa umqukumbelo wakho, sizothi sive Thixo, kudala silila Thixo wethu, kuyikona ngekona moya oyingcwele, zizindidi izinto ezisililisayo, kodwa moya oyingcwele sawungena kule nkonzo yakho, makuba nomahluko Thixo wethu. Imithandazo yabantwana balapha moya oyingcwele, ngamanye amaxesha Thixo sawusindwa yimithwalo, noba kuthiwa masize sibingelelweni sizive kunzima Thixo wethu, ngoba siphila nabantu Thixo abazosoloko besijaja moya oyingcwele. Sawulile enkonzweni yakho, bayakonkluda, bayayazi okokuba sibulaleke yintoni, kodwa moya oyingcwele siza kuwe noba sekunjalo, ngoba moya oyingcwele siyayazi okokuba indawo esizawuphila kuyo kulapha moya oyingcwele. Athi umhlabelelo xa ecula kakuhle, athi kulapha Nkosi ndikubonayo, ndawuguqa esithebeni. Siza ngamadolo phambi kwakho, sizothi sikelela lesekethe moya oyingcwele, sijonge epasikeni moya oyingcwele. Siyacela okokuba ipasika yakulo nyaka ibe ngupasika enomahluko moya oyingcwele. Kudala sizihambe ipasika moya oyingcwele, bahambi baqale bajonge iprogram, bafuna ukubona okokuba ngubani okwiprogram, kodwa moya oyingcwele sizocela okokuba usijike kulo nyaka, kuthi ubani noma ubani oseprogramini ingabi namsebenzi loo nto. Sifuna ukuva wena moya oyingcwele. Kudala sahlala kule cawa, sethinde sizibize ngokokuba icawa yabazali bethu, kodwa namhlanje
ipasika. Sicela umoya wakho undande moya engcwele phakathi kwale sekethe. Sicela umoya wakho undande moya engcwele phakathi kwabantwana bakho. Senzele izinto sizicela kuwe moya engcwele ngoba wena wedwa onako ukusenzela. Moya engcwele siyabulalela ubona nje abanye abantu xa besijongile akujonga umuntu akubona ngoba uperfect kanti moya engcwele ngalo lonke lo xesha silimele ngaphakathi. Kodwa moya engcwele uThixo wethu ngoba siyazi ngoba masinawe sinezinto zonke. Hlala nesikhokhelo sakule sekethe moya engcwele usiphefumlele ngamaxesha onke moya engcwele ukuze kuthi xa sima silathi indlela silandele moya engcwele. Uhlale nabantu bakho bonke moya engcwele. Moya engcwele uyasazi ngoba inhliziyo zethu zinqwenela ntoni moya engcwele. Sive sikule ndawo usinike moya engcwele. Singade sihlekwele utshaba lithi sinoThixo phina moya engcwele. Dala imiqondiso Thixo wami uthi izinto ezivalelekile moya engcwele mazivulwe nguwe moya engcwele ngoba wena unegunya Thixo lokuvula zonke izinto kwaye zivulwe nguwe. Akho muntu onegunya lokuzivala. Sithembe wena moya engcwele sikule ndawo moya engcwele. Sicela ungasuki kule ndawo xa wena ungahambi nathi moya engcwele ngoba sawubulaleke Nkosi mzali ngezinto zonke moya engcwele osenzela zona nongakasenzeli moya engcwele. Siyakubulela ngoba ngenye imini siyoma Thixo wethu sithi jonga lapha kuwo ngoba uThixo wena unguThixo ohlekisayo moya engcwele. Nkosi Thixo ngoba imiqondiso izawuvela kule ndawo moya engcwele. Akekho ofana nawe, akekho njengawe. Wathetha into enkulu uTata uNtsiko wathi ngamanye amaxesha moya engcwele kwakumka bazala nathi. Siyabhekabheka moya engcwele. Sicela ungabhekabheki Thixo. Ayafika amaxesha njalo ebomini ofuna ukuthandabuza kodwa moya engcwele sicela ungathandabuzi moya engcwele. Sicela ukubambelela kuwe moya engcwele ngoba wena wedwa uThixo. Akekho ofana nawe, akekho njengawe. Xa sizawuphuma moya engcwele sibheke emakhaya siphefumlele ngomoya wakho moya engcwele. Uzungavumi uSathane asifumane moya engcwele ngoba usilindile Thixo. Uzujika i-direction moya engcwele esizawuhamba ngayo. Asilinda ncame kule kona silinde kuyo moya engcwele. Sithembe wena masingaze sidaniswe. Hlala nathi ngamaxesha onke usikelele ngabanye ngabanye. Siyabulela mzali ukuthi wena unguThixo ovayo moya engcwele. Amadingo nezikhungo zethu siwabeka phambi kwakho. Thatha indawo moya engcwele unyukele ngasentla thina sehlele ngezantsi ngoKristu Yesu Inkosi yethu. Amen. Nkosi siyabulela kakhulu. Bawumongameli sizi-department nakubashumayeli nakumagosa sekethe sibulela kakhulu ngale nkonzo nisiboneke yona sizi-department. Sayigqibela kudala. Abulela kakhulu sibamba ngazo sibili. Akwaba inkosi enoxolo ngawasikelela namazwi wafumanisela indawo zokuhlala enhliziyweni zethu. Abeka ukutya kuthi sakulala, abengamanzi lamazwi sakunqanda, abengamehlo sakudinga, abeliyeza xa sigula ngoku naphakade. Amen. Xa sakubiza amagosa madodana omnqamlezo cela siwabize ngela thulo u-337 bangaba aliphazama 337 ule sonke cela amagosa